Hey guys, welcome back to my channel ya guys. Sorry udah beberapa bulan nih tidak upload konten ya guys. Soalnya kan tahu sendirilah lagi corona, lagi di lockdown kan lah ya guys. Sekarang udah selesai PSBB, waktunya kita buat konten lagi ya guys. Ya hari ini kami mau buat konten, mau berangkat ke air terjun, cuman belum tahu sih air terjun mana. Tetap saksikan ya guys, stay tune. So much stage to like so we the niggas and they touch. We so shoot up like shoot. I got racing streets like that. Niggas like it gotta be. Body drop it just like lean. But it's so like them a fiend. Yeah. Talk to Rick, cause they talk. I got bullets. Oke guys, sebelum kita berangkat, kita alangkah baiknya kita sarapan dulu ya guys. Ibal, gimana Bal? Perasaan Anda makan di sini? Enak. Enak, lumayan. Nasinya gimana? Agak keras? Pastinya pas lah untuk dinikmati bersama-sama. Oh siap. Bohong. Dendengnya gimana? Ini bisa jadi tempat makan recommended ya. Wih, Ya guys. recommended. Ingat, rumah makan Simpiago Jaya, Ini terletak di Jalan Teratak Limbu Ulu. Panjang. Panjang, siap. Udah keluar dari kota Pekanbaru. Oh siap. Kami sekarang mau melanjutkan perjalanan. Selesai makan, kami melanjutkan perjalanan ke air terjun Pulau Simo ya guys. Wih, ya. Ya sekitar perjalanannya sekitar 2 jaman lah ya guys. 2 jam ya guys. Oke, Sekarang guys. jam setengah 10 kira-kira sampai Ya, jam. mana tengok jamnya? Kira-kira sekarang jam setengah 10. Jam 4 tuh kan? Jam 4. Balik otak. Gitu dong, enggak. Kira-kira sampai jam setengah 12 nanti. Iya. Nih, siapa-siapa aja anggotanya nih, Bal? Ini ada anggota Igo, Sijo, Sultan, Derry, dan kameramennya Wes. Wayulin Bibir. Agak meleset skip. Ya kami menempuh perjalanan menuju air terjun memakai motor. Alasan kami memakai motor kenapa? Karena pertama kalau seandainya macet di jalan kami bisa salip-salip. Oh, Yang yes. kedua minim finansial. Oke. Yang ketiga Bilang-bilang nama aku minim finansial ya. Bilang-bilang nama aku please. Bilang nama aku minim finansial ya. Yang ketiga bisa lebih cepat juga. Yang keempat Hemat waktu ya. yang keempat apa ya lagi ya? Lebih terasa ya petualangannya. Ya bisa jadi. Yang kelima Ada juga yang kelima ya. ada yang kelima Yes. soalnya kalau naik motor tuh misal seandainya air terjunnya jauh bisa diakses pakai motor baru kayak terjunnya. Kalau naik mobil kan nggak bisa. Oh gitu ya, Bal? Ya kayak gitu. Go. Wes, Go duluan mah selesai. Kayak mana nih Go? Rasa beras masak. Goblok kok sampai ke bokong anjing. Ini lucu nih. Lucu. Jadi nggak bisa nelan aku gara-gara aku kesini kok. Memang. Hah? Recommended ya. Masa nangis kan? Ya kan? Nasinya rasa beras guys. Rasa beras ya Tan. Ya Tan. Tan kok gitu Tan. Alah, kasihan nasi ya Tan. Ke hidung nanti sampai Tan. Takut aku. Masa kata Cigo? Nasinya berasanya masak. Udah Tan makan Tan. Bisa orang menelan gara-gara aku lagi betul lah. Karena kelucuan selera humor itu memang wow banget lah pokoknya. Cabe ada. Tinggal lempar. Mau waktu tumbat di cabai ini.
Ibal. Igo mana Igo? Igo, tapi bohong. Ya Bal, Sakit pantat aku anjir. gimana perasaan Anda Bal? Enggak gimana-mana, cuman pantat pegal aja. Pegal ya pantat. Punggung sakit nggak Bal? Pinggang encok. Wih, Udah lama enggak. udah lama kita nak touring ya. Guys, kami udah sampai di air terjunnya ya guys. Dari sini, dari parkiran sampai sini kira-kira 10 menitan ya guys. Nih ya, air ini aku udah sama ini 3 kali kesini ya. Tempat jalannya berbeda. Kalau dulu masih di jalan di samping, apa ya? Samping jalan raya, jalan masuknya sekarang udah meleku-leku nggak tuh. Nah, ini guys udah sampai ini. Namanya air terjun Frosimo ya guys. Apa? Oke. Aduh. Ya di sini lumayan banyak pengunjungnya juga ya guys. Ngapa? Ancang-ancang. 1, 2, 3, buah. Marah. Guys, ini kami lagi dalam perjalanan menuju ke parkiran. Lambai dah, len, lambai len. Aha, ya. Perjalanan dulu guys ya. Barang-barang nggak ada yang tinggal. Kita cek sekali lagi guys. Oke, aman. Mana tuh ada yang tinggal? Mana ada lagi? Hai. Jangan lupa guys, nih banteng. Iya, banteng. Kebiasaan dia guys, main Magic Chess, dia main ABS aja guys ya. Lelah juga. Apa tuh? Kau enggak ada main bola-bola lagi, guys? Ada. Ada enggak? Ada. Masa capek kayak gini aja? Baru siap berenang nih, Cok. Oh. Banyakan tuh. Lelah juga.
mendaki nih guys. Iya. Efek tua kan? Hah? Efek umur. Orang-orang lemah. Kan lemah guys. Cuman efek umur aja ya kan, bukan lemah. Jauh guys. Melelahkan. Pokoknya lah banget. Lah kali. Apa yang kau pakai kamera belakang? Gara-gara Ibal. Kamera depan lah. Bal ngapain mah pak kamera depannya bal? Tadi kan Kami balik dulu ya. Hati-hati kami. Hati-hati kita. Kadang dia cari emosi. Udah capek. Dia cari emosi lagi. Nah, kawan aja nak merokok capek dah. Bagi kami yang merokok. Untuk mari olahraga. kunci motor. Ini bukan sponsor ya guys. Iya. Motornya Beat. Motor B. Iya, biar semua ya. Oke guys. Nanti kita sambung lagi di jalan. Kita tarik nafas dulu ya.